Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Tsabatul ilmi bil mudzakarah, dhâddhi nèng tetteppa èlmo. Ceka'an èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân mudzakarah, mengingat-ingat, mengulang-ulang, mutola'ah ta' ambu. Tong. Wa barakatuhu bil khidmah. Dhinèng barokana èlmo ka'dinto ternyata bânnè kèng ollèna rajâ ajhâr, bânnè kèng ollèna alèm, bânnè kèng ollèna pènter, bânnè kèng ollèna atompo' kètab. Tapè barokah èlmo èkaollè bil khidmah, kalabân ngabdi ka ghuru. Marèna sampèyan bisa marèna menggambarkan, anapa mangkèn ma' bânnya' rèng alèm, kèng ma' bânnya' rèng ta' bhendher. Mon nyarè rèng alèm mangkèn bânnya', mon nyarè rèng pènter mangkèn bânnya'. Nèka ampon atamba wisudawan, wisudawati. Nèka ta' calon-calon rèng pènter nèka. Nèka, pon, atamba nèka. Kèng sè malarat mangkèn nyarè rèng bhendher. Kèng mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng sè malarat nyarè orèng bhendher. Sampè' orèng awam dhibi' mangkèn sampè' ngoca', "Arèya sè bhudhu sapa? Engko' apa rowa?" Dhâri sakèng posangnga kabâdâ'ân. Tapè can tao ka dalil, èkowa. Tapè can tao ka kètab. Tapè can tao ka hokom. Tapè pagghun èbâs-labâs, sanèka. Pas ngoca' rèng awam, "Arèya sè bhudhu engko' apa rowa?" Jelas, iki? Mari dibahas sebentar. Wa naf'uhu bi ridha syekh. Dhinèng manfaatta èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân ollè ridhona ghuru. Saya tidak muluk-muluk, Pak, Bu. Mon masalah metodologi pengajaran, masalah kurikulum pelajaran, mohon maaf, saya tidak mau ikut campur karena mangkèn ampon canggih. Ru-ghuru la ampon lastarè noro' diklat, ru-ghuru ampon lastarè noro' pelatihan, mon sè anyama kurikulum, ampos, ampos. Dhâng-kadhâng dhâri sakèng hebatta kurikulum, ghi' ta' marè èlaksana'aghi, la obâ polè polana obâ menteri. K13 ponapa? Èngghi, aobâ polè. Menterina anyar aobâ polè. Yâ, lè dinah la. Ta' dâ' iyâ, ta' ollè sertifikasi, jâ'. Ta' jahir, jâ'. La karè dulu sè anyama laptop para' bucco'a. Sè ajhâr laptop dulu para' bucco'a. Kabbhi la èthak-kothak, èthak-kothak. Apa? Bi' Jokowi pas èpaambu. Menteri Pendidikanna bân Kabudayaan èpaambu, la obâ polè. Pas ngoca', "Dâ' remma rèya." Nasib dhâddhi ghuru. Sertifikasina ta' lancar, kurikulum la obâ polè. Misalnya sapa dhâddhi ghuru? Pon, lanjut ghi? Lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita mangkèn bahas. Kita bahas. Yang pertama adalah bahwa tetapnya ilmu itu bisa didapat dengan cara mengulang-ulang. Pak, Bu, èlmo nèka cerrè', Lè', wisudawan, wisudawati cerrè'. Coma mon cè' lerres dhâbuna ghi' buru, Kiai As'ad, pajhât nèka menyalahi aturan wisuda. Lambâ' nèka ghulâ sè terro wisuda'a nèka harus S1. Sarjana muda nèka ta' ngangghuy toga nga' nèka, ghi' ajas, karena masih belum merasa pantas. San S1, buru ngangghuy toga nga' nèka. Lambâ' ngangghuy toga nga' nèka bânnya' abin sabâ, Pak. Ghulâ lambâ' wisuda nèng Nurul Jadid, bâdâ kanca ghulâ pas èolok bân eppan. Mara-mara dâna' songko' jârèya, kemmèng ko' ngangghuy. Arèya sè dâ' karèn sabâ, rè. Larang, Pak, larang. Apa polè perguruan tinggi swasta lambâ' ujianna nè macem duwâ', arampèt duwâ'. Bâdâ ujian lokal, lokal, bâdâ ujian dhâggi' sè Ka Kopertis, nyamana UNC, ujian negeri cicilan. Ujian negara cicilan. Bukka' bâdâ cicilna kèya, persis kreditan, bro. Wah, malarat nambâ, malarat. Embiyan, alhamdulillah, lè' ka Japo' samangkèn. Nèka jhâ' mangkèn la ngangghuy toga. Bârâmpa kalè ngangghuy toga, Pak? Mangkèn nèka mulai dâri PAUD ngangghuy toga mungkin. Rapat terbuka. Para pewisuda dimohon menaiki pentas kehormatan. Wisudawan, wisudawati dimohon untuk menaiki pentas kehormatan. Ladhur nyolodhur wisudawan. Kadhâng la salbut. Ta' ètemmo dâ' remman. Èngghi. Aman, mara, mara, mara. Èlmo nèka cerrè', dâri sakèng cerrè'na èlmo sampè' bâdâ dhâbu, "Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullaka." Èlmo ka'dinto adalah sesuatu yang akan memberikan separuh kepadamu jika hidupmu seluruhnya untuk mencari ilmu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng seddur ka'dinto odi'en sampè' para' matèya nèka nyarè èlmo, bân èlmo ghun èberri' saparo. Apa polè pas ghun ngajhi perimtihan. Dhâddhi ngajhina jhât sataon sakalèyan. Bhender, Pak. Bhender. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto nyarè èlmo ka'dinto la popossa ampon. Malanglang buwâna makapèkowan ka'dimman. Empon, èberri' saparo. Imam Syafi'i, ka'dinto la alèm, la alèm ampon. Ka'dinto ghi' terro ngajhiyâ ka Imam Malik bin Anas. Bânnè Anas bin Malik, Malik bin Anas ngajhiyâ kètab Muwatta. Adhârâ' ka'dinto para rabu sè ka Madinah. Dâpa' ka Madinah ngolok salam ka'dinto ternyata ta' èkaluwarè sareng Imam Malik. Saarè samalem jheng-manjheng è adâ'na dâlem parèya solat. Solat abâli polè, marè solat abâli polè, marè solat abâli polè. Kalagghuna èpangghi'in sareng Imam Malik bin Anas. Sampèyan dâri ka'emma, èkabâlâ tempatta. Abdhina dâri Mekka, bâdâ kasokan ponapa? Abdhina Muhammad Idris bin Syafi'i, ka'dinto abdhina terro ngajhiyâ kètab Muwatta karanganna ajunan. Dhâbuna Imam Malik, "Èyatorè mon terro ngajhiyâ, kèng syaratna sèttong, sampèyan kodhu hafal." Alhamdulillah, mon ghun hafal, abdhina hafal ampon. La bilâ sè ngapallaghi? Molaè bâri' abdhina jheng-manjheng ka'dinto ngapallaghi. Pon. Jadi begitu. Dhimèn. Subhanallah, luar biasa carana nyarè èlmo. Bâdâ polè dhimèn, terro nyarèya sanad hadis, satu hadis, loh. Nyarèya sanad hadis, satu hadis. Mon nèka marè nèka, dâlâ bânnya' nèka sè èpakalowar, bânnè sèttong. Satu hadis, dâlâ nyarè para rabu, dâlâ ka'emman, sampè' adhârâ', sampè' beratus-ratus kilo. Ghun nyarè satu sanad hadis. Dâri sakèng arghâna lambâ', dâri sakèng bhâjângnga lambâ'. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "La yazalul mar'u aliman ma dama fi talabil ilm." Orèng nèka pagghun èkoca' alèm salama ghi' lebur ajhâr. Mon ghi' ta' toman ajhâr, berarti orèng ghânèka budhu. Pas bâdâ orèng, "Jhâ' ko' la tobuk la. Jhâ' ko' la ta' parlo ngajhi." Ghânèka parappa'na budhuna budhu. Harus belajar, harus belajar. Enga' ghulâ nèka, lakar lalakongan apidato nga' manèka. Pidato nè bânnè profesi, Pak. Bânnè profesi. Èpaambuwâ bilâ bhâi, osa narèma. Bânnè profesi. Pidato panèka, "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Kami semata-mata hanya menyampaikan tugasnya. Bânnè pas ghi' buru nyamanan dhâddhi tokang pidato, bhunten. Bhunten. Sampèyan ghi' ta' tao lika-liku tokang ceramah. Kan orèng nèka sè nyaman kan can sè ngabâs. Èngghi? Karna mon sè ngabâs nèka kan ngangghuy kalkulator. Padahal nyaman nè bâdâ è colon orèng. Sawang sinawang. Bâdâ nèng è colon orèng. Dhâddhi can orèng rowa nyaman. Tanya'aghin. Semua itu butuh resiko. Èngghi, ampon. Sampèyan nanti kalau mau tanya, tanya privat ka ghulâ. Malè onèng bagaimana lika-liku ceramah. Ampon. Tokang ceramah nè larangan jhârân, Pak. Coba nangghâ imtihan sampèyan bârâmpa sèwana jhârân? 3 juta. Billahi, dah. Larangan jhârân. Adâ' dân orèng ngonjhâng ghulâ pas tacorok padâ bân jhârân, adâ'. Ampon. Jadi ceramah itu bukan profesi. Mangkana ghulâ dhimèn, ghulâ nèka andi' komitmen. Jhâ' mon ceramah nèka bânnè profesi, ceramah nèka moroka. Mangkana ghulâ mokka' usaha. Mon usaha itu profesi saya. Mangkana mon bâdâ orèng atanya, "Napa usaha?" Bi' wiraswasta. Pècèt ghulâ andi' toko duwâ'. Èngghi. Pon, jhâ' abahas nèka. Ta' lebur. Enjâ' ongghu, yâ. Bhunten, jhâ' ghâghâjâ. Ghulâ palèng blennyet mon abahas nèka. Enten ongghu. Yo, kita lanjut. Dan ghulâ bân panjhennengngan kèto osa ajhâr. Terros osa ajhâr. Papènterrèn orèngnga, paalèmèn orèngnga, kèng mon ta' ajhâr, ka'dinto berarti budhu. Mangkana dhâbuna Imam Malik, orèng ngoca' "La adri" otabâ "Ma adri", èlmon. Orèng ngoca' "Engko' ta' tao" rè èlmo. Mangkana jangan sok tahu. Orèng dhimèn ka'dinto tidak sok tahu. Bilâ la ta' tao, ngoca' ta' tao. Mon samangkèn, pertanyaan 100 jawab mangkèn. Padahal ghulâ enga' lambâ' mon noro' Bahtsul Masail, tiga pertanyaan kèto bisa 2 hari mauquf. 2 hari mauquf. Ghulâ segghut èotos ka Jhâbâ Tèmor lambâ', ghi' neng Nurul Jadid. 2 hari mauquf, pertanyaan neng tello'. Mangkèn negghu' pertanyaan sampè' 10, jawab mangkèn. Kan mangkèn sampè' ghiridu. Dhinèng na'-kana' soro ngajhi sengka mangkèn. Ango'an ngajhi ka YouTube. Bhender? Bu-ibu mangkèn, ma' bapa' sengka sè ngajhi, ngajhi ka YouTube, Pak. Padahal YouTube ka'dissa' para rabu sakadar ghun bâdâ jhâlân alternatif. Mon èkaghuruwâ, ajjhâ. Anapa? Tadâ' sanadda sampèyan. Orèng nèka mon tadâ' sanad, ta' kèra bârâkkaddhân. Maghi abhânta, tos-kalètos, Pak. "Laulal isnad laqala man syaa ma syaa." Jhâ' sakènga tadâ' sanad kaghuruwân, orèng nèka mon abhânta bân-sarombân. Mangkana penting sampèyan asakola sè berada di bawah naungan pondok pesantren otabâ lembaga pendidikan Islam. Lar moghâ dhâr barokah. Lè', jhâ' ambu, ajhâr, pabânnya' ajhâr, pabânnya' mellè buku. Èngghi, Lè', ghi? Orèng nèka mon bânnya' maca, Lè', sulit nyala'aghi orèng. Orèng nèka mon sengka sè maca'a, nè'-sakonè' orèng sala. La pas sala kabbhi. La pas ta' bhendher kabbhi. Sè bhendher ghun abâ'na dhibi'. La nèka mon orèng nèka ngoca' sè bhendher abâ'na dhibi', ghânèka parappa'na ta' palèng ta' bhendher, ghi. Palèng ta' bhendher. Karna mon orèng ka'dinto dhing-nodhingan orèng, berarti sè jhubâ' ka'dissa' sè èduding ghun sèttong salana. Kèng abâ' sè noding tello kalè lebbi sala. Anèka ghârighi'na. Ka orèng ghun nojjhu nèng sèttong, ka abâ' tello'an. Nèka. Èngghi napa bhunten? Bâ'en sala, bâ'en kalèro, bâ'en ta' ghenna. Orèng sè kalèro, sèttong salana. Kèng abâ' tello kalè lebbi kalèro, tello kalè lebbi sala. Kenapa? Karna tadâ' carètana manossa ka'dinto soccè mon nèng alam dhunnya. Sadhâjâna ka'dinto padâ ghi' aghâ-raghâ, padâ ta' èpèngghi nèng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santrè ka'dinto sadhâjâna dhâr-dhâddhi orèng salamet molja. Amin. Nèka du'ana dhân ghulâ ka panjhennengngan, Lè', ghi? Mon urusan pacaran di-budi, Lè'. Sadhiyâ pacaran, dhu apa? Terutama nè'-binè'an rè, dingngaghi, dingngaghi. Halo. Sè korban rè, Lè', bânnè ka rowa. Bâ'ân. Mon rèng lakè' rè makè la andi' abinè tello'an, ngoca' bujangan, ta' ètemmo jâ. Ta' ètemmo, Lè'. Jâ' tadâ' rèng lakè' nèka ta' paraban. È dimma bâdâ rèng lakè' ta' paraban? Makè iyâ tes ta' ètemmo jâ. Jâ' la marè, jâ' enjâ' ta' ètemmo jâ mon lakèyan. Kan sap-makessap colon. Bâjâ rèng soro apa kasar bân kèyaè ghi, Bu? Sapa sè nyoro? Bâjâ ghulâ soro apa kasar? Ghulâ ghun ongghâ ta' langkong, makè apèsowan ta' napè, kowa. Iyâ, iyâ la. Jâ' ta' nèng dâri pangandhâng, jâ. Kowa ghun ro'-noro'. Mon noro' alos, alossa ghulâ. Ghi' bhuru soro apa kasar? Kasar ghulâ. Iyâ, jâ' padâ tao, nè. Èngghi napa bhunten? Kèng mon rèng binè', Lè', èdingngaghin, kèng mon rèng binè' nèka korban. Korban. Kèngè'è, kèngè'è. Jâ' parcajâ ka lalakè' arè, arè abang-abang lambè rè, ghun. Ra-mèra bibir, lip service. Aduh. Oh. Mon soro arayu ameng. Ampos. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Yâ, udah emma', Cong. Sanè torot sakalè rowa bâdâ sè pakannaghi. Neng, neng ghâllu, neng, neng, ajhâr bhâbhâjheng, yâ. Adâ' buwâna bettès bâdâ è adâ', buwâna bettès bâdâ è budi. Adâ' carètana orèng kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Sia. Sia. Ini balai sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. "Idza kana yuksiru minas sholati alayya." Bilâmana bâdâ kabulâna Allah, tang ommat sè lebur maos shalawat dâ' ka sèngko', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Siap kenceng maos shalawat? Lèsèkkè sè ta' patè lancar, insyaallah lancar. Kor jhâ' sapasra ghâllu. Mon rèng mangkèn kan pasra ghâllu. "Bu, abdhina ra acabis ra ri'-bâri'na ka kèyaè." "Aponapa, Bu?" "Acabis, mènta mal-amalan lancar rèzhekkè." "Yâ mallaghi bân biyân." "Èngghi, pakon maos shalawat 1000 abdhina talambâs ka 2000." Èpakon tahajjud dhâgghâ' ta' ètemmo bitongnga. Èpakon duha dhâgghâ' ta' ètemmo bitongnga raka'addhâ ra. Berarti kèng ta' abhâjâng mon ta' ètemmo raka'addhâ. Abdhina dhâgghâ' ko'-markoko' ra apèsa bân lakè. Sè lakè bâdâ è adâ', sè dân ghulâ bâdâ è budi. Mèsa, ma'lè lancar rèzhekkèna. Kèng lu. Bi-mbiyan amallaghi ongghu. Èngghi. Oh, yâ amallaghi. Talambâs dhâgghâ'. Lu, lu, lu. Marè amallaghi mbiyan alako enten. Yâ, enten ra ghun ngamallaghi malolo. Ta' bisa. Orèng mon terro lancar rèzhekkèna, saradda bâdâ duwâ'. Orèng mon terro lancar rèzhekkèna, saradda bâdâ duwâ'. Bâdâ syarat dhahir, syarat batin. Syarat dhahir, tolès tello', mara ghâbây jimat. Tolès tello' huruf hijaiyah neng kertas sè potè ngangghuy tinta celleng. Parèngèna abang ko'. Tolès. Tolès huruf ain, lam, qaf. Alako. Marè polè tolès jim, kaf, jim. Jâ-kajâ. Yâ, mon ta' alako adu'a malolo, dimma tebbhukna dâri attas, malarat. Lastarè ka'dinto, lastarè alako, adu'a ka Allah. Sèpa' lancar rèzhekkèna. Ta' èngghi? Èngghi. Pon, lanjut. Nah. Para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mèla dâri ka'dinto para rabu, dân ghulâ bân ajunan mon terro ghâdhuwâna ana' sè soleh, didikna pateppa'. Rabâtna pateppa'. Dhâbuna ulama, cara adidik ana', ma'lè ana' bisa dhâddhi ana' sè soleh, abhâktè ka rèng towana, bâdâ tello' carana. Molaè dâri ghi' kènè', didik. Abâ mon sè la rajâ ra kadhi ponapa? Bâlâi. Partama, didik ana' lebur nyarè èlmo. Sè nomer duwâ', didik ana' lebur kenceng ibâdâ. Sè nomer tello', didik ana' ajhârin ana' lebur asadâkah, lambâ'. Insyaallah, mènabi tello' ka'dinto didikna teppa', ana' bhâkal abhâktè ka rèng seppo duwâ'na, bân ana' bisa mabhunga ka rèng seppo. Partama, didik nyarè èlmo. Dhâbuna Sayyidina Ali neng dâlem kètab Nasaihul Ibad, beliau madhâbu, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Andaikan manossa ka'dinto para rabu ta' alako lèma' parkara, maka manossa ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng ontong. Partama, al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan. Wasyuhhu bil fadli, kikir terhadap harta. Wal hirsu 'alad dunya, tama' terhadap dunia. War riya' fil amal, riya' è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan. Wal i'jabu bir ra'yi, ujub artèna sombong. Ajunan mon terro dhâddhina orèng molja, katoronan bisa dhâddhi katoronan sè molja. Sè partama, dhâbuna Sayyidina Ali, hindari al-qana'atu bil jahli. Artèna, ana' mon terro dhâddhi orèng molja, palebur nyarè èlmo, pasakola, didik molaè ghi' kènè', ajhârin ngajhi, ajunan mon ta' bisa, sabâ' ka langghâr. Eppa' mon ta' bisa kèng karna sibuk alako, embu' mon ta' bisa kèng karna sibuk alako, pasabâ' ka langghâr, patoro' ka kèyaè, kèng jhâ' patoro' malolo. Sambi tanya'aghi, Sè bânnè kita kan ghun matoro' malolo. Mon soro azakat pètra, azakat emmal, tako' ngennèng budun mon sabâ' ka ghuru ngajhina. Dimma bâdâ zakat bisa ngennèng budun? Yâ. Pertama, ajhârin ana' lebur nyarè èlmo. Dân ghulâ kembung para rabu, ri'-bâri'in bâdâ video, bâdâ ustad ngorok santrèna. Èajhâri lip-alibbhân. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kho, sampè' iyâ. Pas ustad mator, "Etta katemmo bân ellam èbâca apa, Na'?" "Talam." "Ellam katemmo bân ebba èbâca apa, Na'?" "Lambâ'." "Ebba katemmo bân eppa' èbâca apa, Na'?" "Bapa'." "Ejju katemmo bân ebba', jubâ'." La bapa'na la jubâ'. Nèka, didik ana' molaè ghi' kènè', palebur nyarè èlmo, pasakola, pamondhuk. La durriyana Bhuju' Casno nèka, nèka para rabu nèka. Teng-ghânteng sala ghi' din-raddhin ghi' teng-ghânteng, sè ghânteng. Nèka teng-ghânteng nèka. Nèka insyaallah bisa dhâddhi orèng-orèng sè molja, bisa abhâktè ka rèng seppo duwâ'na. Amin. Pamondhuk, mon ta' bisa mondhuk, pasakola. Kè mon na'-kana' mondhuk mangkèn ta' samè sareng na'-kana' mondhuk dhimèn. Mon na'-kana' mondhuk dhimèn, mon sakè', sakè' ongghu. Mon na'-kana' mondhuk mangkèn, sakè' kèng bânnya' alasna, terro molèya. Ma' onèng ajunan ra padâ bhâi. Lambâ' ghi' mondhuk, mon terro molèya, mon terro panassa, ngala' bâng potè sabâ', Pak. Mon ta' lè ta' èbâghi amit, amiddhâ andi' acara, tadâ' acara. Amit sakè' ghânèka, Pak. Mon na'-kana' mangkèn kan akal èkadâ'aghi, ta' ghi? Èru'ya bân kèyaèna, èkoca' kajhinan, bânnè kajhinan, jhân sara. "Lau anzalna hadzal Qur'an," jhân sara, jhân kejjhâng. Jin apa sè maso' ka na'-kana' rèya? Biyasana bârâs ma' jhân kejjhâng. Ghi' la èsoro palèman, bârâs jinna amaèn TikTok. Anèka mon na'-kana' mangkèn, ta' ghi? Èngghi, mangkana empèyan jhâ' la kala akal ka na'-kana'. Kodhu papènter, kodhu update mangkèn, ta' ghi? Enga' ri'-bâri'in bulân powasa ngoca' bukber. Bukber. Tè-ngatè. Bukber. Bânnè buka bersama. Mon na'-kana' mangkèn, bânnè sakanca'an, apa acaran? Anèka mon na'-kana' mangkèn, ta' ghi? Èngghi. Ngoca' kerja kelompok, tè-ngatè. Tè-ngatè. Dhâddhi eppa' bân embu' molaè mangkèn kodhu waspada. Pabhendher didikna, malè ana' bisa bhendher. Pon, lanjut. Sè nomer duwâ', dhâbuna Sayyidina Ali, orèng mon terro moljâ'â, orèng mon terro ontongnga, dhunnya akhèrat, wasyuhhu bil fadli, tidak boleh gigir terhadap harta, artèna cerrè'. Cerrè'. Torè mon ta' parcajâ, mon kè'-lakè' nèka bâ'-lambâ' kabbhi. Ghulâ yakin mon lakè' lambâ' kabbhi. Setuju? Mon binè' sè cerrè', torè mon ta' parcajâ, buktèyaghin. Survei membuktikan. Bu, empèyan asadhâka. Ikhlas asadhâka 1000, nyabâ'â 100 tapè ta' ikhlas. Kamma sè èsabâ' bi' empèyan? 1000 napa 100? Mara paranyèng, 1000 napa 100? Arowa, ma' bâdâ ikhlas sè kabâlâ. Aro, 1000. Mon kè'-lakè' pèlak. Bâ'-lambâ'. Coba conto, mon rèng lakè' nabâr lè-mellèya. Sanapa arghâna dhurin nèka, Pa'? 80.000. Ta' ètabâr, èberri' pèssè 100.000, soso'en soro kala'. Anèka mon rèng lakè' sengka sè bât-ribâddhâ, bu, mon rèng binè', masyaallah. Sanapa arghâna dhurin nèka 80, ghulâ neng è mabârâ', ollè ghân 50. Ma' ta' mellè neng mabârâ'. Arè mon rèng binè'. Pas sè ajhuwâl padâ pènter. Anèka ètabâr orèng sabidhâk ghellâ'. Ma' ta' èbâghi ghellâ'. Anèka mon orèng binè' ribet. Kamma ghi' adhândhânna. Èngghi. Anèka serba ribet mon orèng binè'. Ajunan, Bu, mon terro maso'a sowarghâ èkabâlâ'â, mon kè'-lakè', insyaallah bâ'-lambâ' kabbhi. Allah ajhânjhi bhâkal aberri'na sowarghâ sè lowassa antara langngè' bân bhumè, bilâmana bâdâ kabulâna Allah pèlak lambâ'. Neng ayaddhâ, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Tang kabulâ ghu'-lagghu' sè bhâkal ngaollè sowarghâna sèngko' antara langngè' bân bhumè, dhâbuna Allah, orèng sè lebur asadâkah, baik keadaan lapang maupun sempit. Kèng malarat. Rasulullah ka'dinto mènabi lambâ'na Rasulullah lebbi lambâ' bân angèn. Dâ' remma angèn, jhâ' la ghellesser, ta' èghellessa, ta' osa majâr. Mon ngodina AC, ta' rèng osa ghi' mellè AC, ta' ènggi? Ènggi. Nèka Rasulullah, empèyan mon ta' bisa nèro Rasulullah, sè pentèng lambâ'. Mon Rasulullah kan ini lagi, ini lagi, ini lagi, aparèng Rasulullah. Mon kita tabhâlik, ècapo' panyakèddhâ pao, mana lagi? Mana lagi, mana lagi? Enga' marèna nèka, bâdâ THR. Bâdâ, poy-kompoy biyasana èparèngè THR. Mana lagi, mana lagi, mana lagi? Sè wa-towa padâ noro', engko' padâ mènta'a. Mana lagi, mana lagi? Ha, bâlik molaè marè mangkèn. Empèyan mon terro maso' sowarghâ, kodhu papèlak. Ta' ènggi? Ènggi. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Ongghuwân terro? Bu', terro, Bu', maso' sowarghâ? Torè, è kanto bâdâ pasar. Èbâlâ'âna bi' ghulâ. È kanto bâdâ pasar. Torè juwâl emmas sampèyan, ghâbây kaaghâma'an. Ghellem? Ghellem? Wah, mon can kabhuru sè maso' sowarghâ. Arowa, yu, sè dâ' iyâ, ro, yu. Dhâng dimma? Teng lao', sè dâ' iyâ, ro. Èpas-kipasaghi, ro. Ka dimma'a? Ka dâjâ entar arèsan, yâ. Èabâs tatangghâna, sek-sek. Mara? Endâ' maso' sowarghâ? Ghellem? Mayu, bismillah. Mon ta' ngèdhâ tèdung, ko, mon èjuwâl kabbhi, nya. Ènggi. Aparèng para rabu sanaossa sakonè' ta' berupa harta. Aparèng kabhunga'an ka tatangghâna. Kor jhâ' ra-sara ghâllu, bânnèngan maronggi. Ènggi. Pon, sè nomer duwâ', dhâbuna Allah, sè bisa ngaollè sowarghâna Allah sè antara langngè' bân bhumè. Sè nomer duwâ' ènggi ka'dinto, orang yang bisa menahan amarahnya ketika marah. Artèna, orèng sè bisa nahan pegghellâ ketika andi' masalah. Embiyan èsalaè bân tatangghâna, embiyan èsalaè bân tarètanna, embiyan ta' pegghel, bisa? Bisa? Malarat. Malarat. Ghulâ yakin sè hadir pagi arè mangkèn bâdâ bhâi sè ta' nyapa. Bhender? Bâdâ, bâdâ sè tarètanan sè ta' akor? Bâdâ. Embiyan mon terro maso' sowarghâ dâ'-adâ', mènta sapora kaadâ'. Bisa? Malarat. Mon enga' ka bhuntanna, pèttong toronan ta' kèra èsapa bi' engko'. Bhender? Embiyan mon terro ollè sowarghâ, mon ta' bisa sè partama, sè nomer duwâ', sè ca'na ghulâ. Dâ' remma, bisa menahan amarahnya ketika marah. Siap? Insyaallah. Ter bisa kabbhi ngamallaghi. On, lanjut. Dhâbuna Sayyidina Ali sè nomer tello', orèng mon terro ontongnga para rabu, sè nomer tello', "Wal hirsu 'alad dunya," ta' ollè tama' terhadap dunia. Tama' artèna kadhi ponapa para rabu? Atèna salalu aghumantong ka dhunnya. Hubbud dunya, cinta terhadap dunia. Samoghâ sè hadir ta' tamaso'a kategori sè hubbud dunya, orèng sè tama' ka dhunnya. Soghi ta' ponapa para rabu, sè pentèng atèna ta' aghumantong ka dhunnya. Orèng mon la aghumantong ka dhunnya, orèng mon la hubbud dunya, sè èlang dhâri orèng ka'dinto para rabu kajujuran. Orèng ta' bisa dhâddhi orèng sukses mon ta' jujur. "Qulil haqqu walau kana murran," katakan kebenaran meskipun itu pahit rasanya. Embiyan, torè, Bu'. Embiyan lebburan èpajujur bi' sè lakè' napa èco-koco? Jujur. Anèka rèng binè' bisa menahan 1000 rasa sakit, tetapi tidak bisa menahan rasa cemburu walau sesaat. Bhender? Merdeka lah, marè kabâlâ bi' engko'. Kenapa wanita lemah seperti itu? Jelas wanita lemah, karena wanita diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati. Artinya, wanita harus selalu dicintai dan disayangi, bukan untuk disakiti. Mantap. Pon. Kèng ghulâ matoro'a ka embiyan. Bânnè ghun rèng binè' malolo. Sè lakè' embiyan padâ jâgâ. Karna sowarghâna embiyan bâdâ neng sè lakè'. Ghi, sè lakè' padâ jâgâ, jhâ' pidatoin malolo. Rèng binè' mon anu sakonè' dâ' iyâ, tek, tek, tek. Sala sakonè', tek, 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 tek. Saarè mon marè. Bhender? Ghulâ kan ghun onèng teorina, ta' onèng pangalaman. Can ghellâ'. Torè, ra. Mon bâdâ, patèrès, la. Bâ. Bânnè ollè anu, rè, ollè berkat du kalè, rè. Pon. Rèng binè' kodhu ajâgâ kahormadhânna rèng lakè'. Jâgâ sè lakè', karna sowarghâna embiyan bâdâ neng sè lakè'. Jhâ' atokaran. Malè ta' èkatèla bân ana'na. Rèng lakè' jhughân dâ' nèka kèya. Kènga'è, kesuksesan seorang laki-laki itu, para rabu, di balik kesuksesan seorang laki-laki ada wanita hebat yang mendampingi. Siap? Harus saling harmonis, siap? Oke, sènga'. Rèng binè' jhâ' la ghun la mèkkèrè skincare, glowing, glow up. Jhâ' ghun la mèkkèrè sè raddhinna malolo. Karena kecantikanmu hanya akan membuat laki-laki itu menatap, tapi akhlakmu akan membuat laki-laki itu menetap. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Apa la? On. Sè nomer empa', warriya fil amal. Artèna riya è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan. Ajunan terro alako bhâghus kèng karna terro alem ka orèng laèn, ka'dinto dhâbuna Fudail bin Iyad èsebbhut syirik. Tapè ajunan ta' ngalakonè sèttong kalakowan bhâghus kèng karna tako' èalem bân orèng laèn, ka'dinto sebbhutna riya. Sè nyaman kadhi ponapa? Ajunan alako kabhâghusân, sè penting niyat lillahi ta'ala. Jhâ' ro-terro alem ka orèng laèn, èalem èngghi, ta' èalem èngghi. Sè penting abâ' paraddhu ka Allah, jhâ' endâ' paraddhu ka orèng laèn. Ta' èngghi? Entar ka pangajiyân, entar ka halal bihalal pagi arè mangkèn, ajunan la adhândhân raddhin. Èrasanè, iyâ. Iyâ, bân tao, sè ghellâ' apa? Beddhâ'en dâgâ arampè lèma'. Èkèdhing bân embiyan akopèng, ta' raddhinna, mon tao aslina. Mon tao aslina, la, jhâ' ghi' abâs. Tèghâl makè ta' cocok ka orèng laèn, sè penting abâ' paraddhu ka Allah. Pon, sè nomer lèma', sè terakhir, dhâbuna Sayyidina Ali, ajunan mon terro dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat, katoronna bisa dhâddhi katoronan sè ontong dhunnya akhèrat, sè nomer lèma', wal i'jabu bir ra'yi, ta' ollè sombong. Torè, introspeksi diri. Napa sè èkasombonga sareng manossa para rabu? Raddhin, ghântheng, èngghi ghi' omor 40. Sè ghântheng ghi' omor 40, omor 30, omor 25. Omor 100 la kèro', omor 70 la kèro'. Napa sè èkasombonga? Arta. Pengumuman, arta ka'dinto para rabu ta' menetap pada satu orang, ta' menetap pada satu tempat. Masa ka'dinto, ra? Arta ka'dinto para rabu ibarat aèng, aèng potè. Aèng potè èènom, maso' ka tabu' èola, kalowar konèng. Ajhâlân ka pocarèn, aobâ bânnè celleng. Padâ bân arta, tidak menetap kepada satu orang. Lambâ' ajunan ngaonèngè, bânnya' orèng soghi, tapè mangkèn bâdâ sè ta' andi'. Bhender? Wuh, mon tao lambâ' jhâ' soghina orèng, tapè satèya sè kakana lagghu' nyarè lagghu'. Bhender? Aro lambâ' ta' andi', tapè satèya dhâddhi orèng soghi. Bhender? Ingat, dunia itu tidak menetap kepada satu orang. Tidak boleh sombong. Ta' ollè bong-sombong karena abâ' èparèngè dhunnya. Tapè abâ' èparèngè dhunnya, ètètèpè dhunnya sareng Allah, kaangghuy ibadah, lebih mendekatkan diri kepada Allah. Pon. Sè nomer duwâ', cara mendidik ana' para rabu, ana' ma'lè bisa dhâddhi orèng sè salamet. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto, ana' palebur ibadah dâ' ka Allah. Ajhâk molaè kènè'-kènè' ka masjid, sholat jemaah. Molaè dâri kènè'-kènè' ajhâk berjemaah, mon jhâu dâri masjid, pimpin bapa'an. Sè bânnè eppa' mangkèn nèka bânnya' leburan ka mano' sampè' loppa ka ollèna mano'na. Bhender? Eppa' leburan ka mano' sampè' loppa ka ollèna mano'na. Coba mara mon ta' parcajâ, tanya'aghi. Ana'na kellas bârâmpa? Lo' tao. Kellas bârâmpa jhâ' taon sabbhân kellas sèttong, berarti satèya kellas tello'. Ma' bâdâ eppa' loppa ka ana'na. Bintang pelajar diraih oleh Putra. Maju ana'na ka attas. "Pa', ko' ngennèng bintang pelajar." Alhamdulillah, ètanya'aghi bân kèyaèna, "Salamet, Pa', pottrana biyân dhâddhi bintang pelajar. Kellas sanapa mangkèn? Sèra asmana?" "Dhu, ghulâ ghun onèng jhulukna, Kèyaè. Loppaè jhâ' kellas sanapa." Nèka mon eppa' mangkèn, bânnya' eppa' lebburan ka mano', sampè' loppa ka ollèna mano'en. Èkèr-pèkkèr, bhender palèng, bhender. Mangkana sambi nya'-tanya'aghi pottrana, "Kellas bârâmpa bâ'na, Cong?" "Kellas tello'." "Iyâ, Pa', Na', pasemangat ajhâr, Na'. Jhâ' dina, jhâ' tèro bapa'. Dina mon bisa bân ghu'-lagghu' sampè' S1, S2, S3, S tongtong. Dina eppa' satèya sè alakowa, eppa' sè nyarè pèssè. Bâ'ân sè pentèng ajhâr." Dâ' nèka sè sèpa'. Sè nomer tello', cara mendidik ana', ma'lè ana' bisa dhâddhi orèng molja, èngghi ka'dinto ana' lebur, palebur asadâka. Mangkana dhâri mangkèn ajunan aberri' conto sè bhâghus, palebur asadâka. Tèngghi. Pon. Lanjut. Sampè' pokol sanapa, kan? Oh. Lebbi, kan, tao. Jhâ' ghulâ èkoto'en ghellâ'. Jhâ' bit-abit ranya. Siap. Sè bahas tentang masalah ana', ra. Siap. Ghulâ nèka ghun sponsor. Napa can sè ngempra? Soro bahas AA. Yâ, mon ta' dâ' iyâ tako' ta' ècabisin. Tan aghâjâ, aghâjâ, aghâjâ. Pon, lanjut. Sè nomer dua, para rabu, dhâri ayat sè ghellâ', apa yang patut kita ambil? Èngghi ka'dinto mempererat tali silaturrahim. Rasulullah adhâbu, para rabu, dâlem sèttong hadis, Poin penting dalam silaturahim yang akan kita dapatkan ketika kita berkumpul sekeluargaan kadhi ka'dinto untuk silaturahim, èngghi ka'dinto, sè pertama, kita akan mengetahui kepada nasab-nasab kita, kekeluargaan kita. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto, kita akan menambah kecintaan kita kepada keluarga kita. Sè nomer tello', kita akan memperlancar rezeki ketika berkumpul. Sè nomer lèma', dân ghulâ bân para ajunan, faidana orèng silaturahim, èngghi ka'dinto memperpanjang umur. Pertama, mengetahui nasab-nasab. Sè ghellâ' èbâca ampon, katoronna Bhuju' Jasno, Kè Sabuddin, bân salaènna sampè' ka bâbâ. Sè bânnè mangkèn majhâdhi' bânnya' ta' lopot, ta' tao kaponakanna, bhender? Gara-gara mangkèn musim lockdown. Dhâbuna Habib, Habib Abdul Qadir, beliau madhâbu, "Mompong musim lockdown, bu-ibu yap-siyap. Lockdown ta' ollè kalowaran, lockdoor kunci pintu, smackdown." Nèka dhâbuna Habib Abdul Qadir. Mangkèn jhâman ampon luar biasa para rabu. Mangkèn entar kalowar ta' èbâghi, ta' ollè mudik. Ta' èngghi? Èngghi. Mangkèn jhâman virtual, pon. Orèng asilaturahim lèbât HP. Mon lambâ' katemmo entar ka bâlâ tatangghâ'ân, biyasa. Mon mangkèn entar ka bâlâ tatangghâ'ân, enga' sè dâ' remma. Bhender? Kami sekeluarga, kami keluarga besar Ahmad Sa'dud Darain mengucapkan mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè. Mattowana bâgaul pas èbâles, "Kami, keluarga besar Haji ini, titik, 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 mengucapkan lahir batin juga." Aduh, budhu, budhu. Malè adâri ka'dinto para rabu dân ghulâ cè' bhungana, mabâdâ halal bihalal, katoronna Bhuju' Jasno, ma'lè padâ onèng, orè sapopona bâ'ân, orè dupopona bâ'ân, rè majhâdhi'na bâ'ân, rè embana bâ'ân, ma'lè mon ètèbâ neng è jhâlân, bisa nyapa. Siap? Èngghi marèn perkenalan, salim-saliman. Marè ta' virtual malolo. Pon. Sè nomer dua, bisa menambah kecintaan. Lè, mon la padâ kennal, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon la padâ kennal, "Cong, bân tang kompoy, Cong, ma' ghi' buru tao, Na', jhâ' bân tang kompoy, jhâ' tao dilambâ'. Ghu ta' cè' sennengnga emba, Na'." Ta' èngghi? Èngghi. Sè nomer tello', apa yang akan kita dapatkan ketika acara halal bihalal silaturahim seperti ini? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sè nomer tello' akan memperlancar rezeki, mabânnya' arta. Anèka contona. Embiyan hadir ka kanto ta' nyambi napa, è kanto bâdâ berkaddhâ. Arèya memperlancar rezeki, arèya. Bâdâ berkaddhâ, bâdâ ènomna. Memperlancar Rejhekkè. Mangkat ta' nyambi apa, molè nyambi apa. Ini ya. Kan nyaman kan kakanan. Marèn bâdâ nasè'en, Cong. Bâdâ nasè'en, Pak. Oh, bâdâ, Cong. Bâdâ, siap. Mangkat lapar, molè kennyang, siap. Ini kah, memperlancar rezeki. Sè nomer empa', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, faèdana orèng akompol silaturrahim halal bihalal, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, akan memperpanjang umur. Samoghâ lanjhâng omor sadhâjâna sè hadir. Malar moghâ sadhâjâ kasossa'an-kasossa'an sè èalamè dân kaulâ bân para ajunan sè hadir èangka' sareng Allah èghântè'è kabhunga'an. Katoronan-katoronan dhâri Bhuju' Jasno, durriyah-durriyana malar moghâ dhâddhiyâ durriyah sè shaleh shalehah, sè abhâktè ka rèng seppo duwâ'na, sè ta' cangkolang ka rèng seppo duwâ'na, ta' cangkolang ka ru-ghuruna. Bân malar moghâ ghu'-lagghu' dân kaulâ bân para ajunan bisa akompol neng sowarghâna Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Ka'dinto? Oh, èngghi. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Terakhir, zur ghibban tazdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon korang, ngonjhâng polè. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.